Hello, Mtasedu. Welcome back to The Reality with the Dolphin, and I'm your host, Dolphin Mathala from Rampathala Mashita. If you are new to this channel and you just tuned in, please do click that subscription button. Do not forget to share, like the video. Anyway, another day, another guest. And guys, if you would like to have a sit down with me, do not hesitate to contact me on these numbers below 072 711 Let me be that safe space for you. So, Kenale guest Warena, and I'm gonna give her the platform to introduce herself to you guys. And yeah, ke motšhefela gore na ke mang o tswa kae gore at least a relaxenyana, and then I'll talk like a harata. With that said, hello guys. Hi, ke teng ka ya Dolphin. Get okay. Ke sharp. O ka re wa tsho. Like, It's like, hey, but before, Mm. ba shooter, like, obole right, but now I can see you even shaking. Hey, Ne- Ushab. ke sharp. Okay, no, it's fine. Tlhalosetsa batho hore ke wena mang, o tswa kae, and what do you do for a living? Okay, nna leina la ka ke nna Mahlatsi wa Hasbetula. Ke na le 25 years old. Ke dula Okay. mo Tembisa. Ke student ko EWC. Ke dira hospitality course. Oh, okay, okay, Yes. okay. So, ka nna ra tseba gore na le mathata, ba bangwe ba nyaka eng, ba bangwe ba tlhagela ke eng. Wena o ka nagana gore not gore o ka nagana tlhalosetsa se se Dolphin gore na o tlaile go dirang mo the reality. Nna mo reality sa Dolphin ke tlisitse ke gore like since ke na le problem e mamaka a thoma o lwala. Mamaka o thomile o lwala 2019. I was 19 years old Okay. during December. So I was doing matric 2019. Okay, it's fine. Mamaka ko habo o na le di-sisters tse 3. A nang le di-sisters tse 3, nna ko yena re 2. Ke na le little sister ya ka, yena this year o na le 15. Okay. So a nang le 15, ne re dula le mamaka mo Tembisa, re dula mo Mehirong mo di-roomong. Mamaka a zanke a ba le motse, ne le motho wa o re a hira o bereka hona mo ko into Edenvale. Okay. So okay, mamaka o thomile o lwala 2019 December, then January I have to hore ke passitse matric ke apply ko Tshwane. Then ko Tshwane bang accepta, e ba seno fetsa go accepta, so o sanetse ke ye go thoma sekolo ka February. So mamaka a thoma o ba worse, like bolwetse ba hae ba too much. So e bo thoma o ba worse, so a decide hore ngwana ka tsamonya ka mmereko o kgone gore ngwana o ko heno a ye sekolong cause nna o ya mmerekong a ke bone ke tlhatlha ke sa kgona o thoma o ba boima. Okay, wa se be le problem, I have to hore ke tlogele taba tse ko Tshwane. Lucky enough ne o ina le aunt wa ko mongwe a bereka mo Mall of Africa, a kgona go ntsentšha gore at least ke kgone go bereka le go e le gore mmereko wa gona it was just to clean just for 3 hours re humana 1700. Ka that 1700 I have to hore ke patele rent, ke reke dijo, ke make sure gore ngwana o monyane o ya sekolong a le right. Okay, ya tlhoka problem. Then after that mamaka a thoma like go ba worse, e ke mo tsamaisa ko dipetlela ba re o na le cancer ya popelo. So a ba le cancer ya popelo a thoma le ba mental disturbed, a sa ba right and hence re dula ko Mehirong. Then masten wa rena a thoma balabala gore no di-tenants tse dingwe di a complaina gore motho wa rasetsa because of like re ka se kgone motho a lwalang anything e ka diragala mo yena le rena re swantse re be responsible bona polane gore motho o mo isa kae. E ke lebeletse ngwana monyane o ya sekolong, she was doing grade 5. So wa be le gore mama ka nna e na le monna, so monna hae ka zama boledišana le ena gore ke kgopela gore o nthuse re bone gore re dirang. Then monna hae a se be le problem, a re Mahlatsi tliša bommao mo hae ke tla bona gore ke tswa jwang cause o swanetse o tlhokomele monna hae ke papa o ngwane o wa ko hae. So ne ba ke tla reng e be ba kokotile ko hae, ye be ba mo ntšheditše magadi, so a mo tšea a dula le yena. A dulang le yena, a dula le yena di 3 months fela a ba se a reng ke a mmuša nka sa kgona kgopela gore o tšee bommao.
ka nako bana ba ko habo a bana taba o mongwe le mongwe o phela bophelo ba hae le o ba founela ke kgopela gore le nthushe motho a ke tsebe gore nna ke tlo dira jwang jwale a ona o a respondang so mamaka wa diragala gore a boya ke zama mo isha sepetlela cause a ke re ka kwa bale ba re a ba sa monyaka the very same day a fitlhileng ka yona I have to go to Kalafong re mo ishe ko Kalafong hospital e re fitlha ba mo admita ko Kalafong hospital ba re o tshwanetse ba mo tsamaishe treatment yona e ya cancer okay mamogolo wa ka o na le motse gona mo Thembisa mo motseng wa hae o na le di-room tse 21 mo di-roomong tse 21 ka zama gore at least ke bolele le ena gore ke kgopela gore le no re fa room A1 ke kgone go tlhokomela mama re dula ka kwa cause if ever ba sa re nyake ko metseng ya batho a ona mo re tlo tšhabelang gona cause le ya bona motho a na motse a ona mo re tla yang gona ene ngwana o tshwanetse a ye sekolong so mamogolo wa ka a dumela gore okay o tlo dula ka mo mara o tlo patela rent ke tlo patela rent jwang cause no tšhelete e fetša ko ema Pitori ke kgole e ke ya sepetlela e ke nyaka Uber ke requesta is cost me 350 sometimes o fumana e re 400 a ke na tšhelete gore nka kgona go patela ba re tsena kgwedi o ka se patele mara o tseba gore next month o hola re nyaka tšhelete ya rent ene jwale nka se wa costa le goreng jwale ke patela rent je pedi o tshwanetse ke accommodate ngwana ke accommodate le mama cause e ba shetse a ena le style sa o betha ngwana a kgeila dibuka cause like ne a sale right mo mnahanong so then a thoma so ke thoma ke patela rent ke hola 1700 ke patela rent tse 2 tšhelete eo ya fela ke a re ora re ke berekela o patela di rent fela so ka thoma go mo tsamaisha Thembisa hospital cause ke bona gore Kalafong ke kgole and Thembisa hospital a hona di-doctor tsa basadi e ke mo isha kwa ba mpotsa gore di kae na di ko Pitori o santse ke thome ke direng ke mo tšee ke mo ishe Pitori e ke mo thoma ke mo isha Pitori e ke ba kgopela ditšhelete like ke kgopela le nthushe ka tšhelete transport ha ona we a ikenang ke kgopela at least he banna ba lena ba bangwe le na le dikoloi ke kgopela goreng at least re mo khapheng ha ona we le goreng wa itsena ba no lebelela kwa ka ofela ha bona ka re okay ha ona taba if ever wona ka mokgo ke tla no bona gore ke tswa jwang modimo tla ra bo tlo fola so mama ka a thoma gore ra sa kgona ko mo tsamaisha ko gynecologist so o dutse ka ntlong jwale Thembisa le ona ba ra ona ntho re ka e dirang so a dutse ka ntlong o thoma go lwala too much wa fella se Stolfin to the point gore ha sa kgona o tsoa a sa kgona o sepela se o epega le mokoti mo mokokotlong o ba le a hole gore o ka re so o ka bona dilo tse di leng ka mogare so ke ba botsa ke re ke kgopela re at least re mo tseyeng re mo isheng sepetlela maybe a ka tla a humana chance gore a ka tla a sa ba right but still a banyaki ke gopola this day ke tswa merekong ke mo tshwaretse maheu ke boya ke ya ko ntlong ko yena ke fitlha ke re mama ko tshwaretse maheu ke ya tsoa o nwe re bona re ngwana ka nka se kgone ho tsoa dinoka tsa ka di sa bereka ke re a e kgonei e re ke o thushe ho tsoa e ke re ke ya mo tsoša fela a sa kgona gore a ka thuša a re ke kgopela gore o njeshe ka re a ke sa kgona a ba se a jeya a boela a e ba o ka re ke ngwana monnyane ya ba e le gore jwale se o thoma o apara pampers ka nako ke santse ke tlhokomele ngwana o ya sekolong ke tlhokomela le yena wa fitlha mafelo a kgwedi bomamogolo wa ka ba nromela message ba re re kgopela gore if ever a o patele rent today it was the 31 le tšee mmagao le bone gore le ya kae le tswe ka mo ko haka Stolfin ka se bore ke direng that SMS a zanka ka e delete like ke taba ya 2021 but I still have it
But if ever today a le tsamaye le tsebe gore go na le batho ba e le gore ba nyaka go patela rent ka moo Mamogolo how straight. se se ya mamaka straight o e le gore o belegile le yena a re if ever a le nyaka go patela rent ka moo ke gopela goreng letswe ba gona batho ba e le gore ba tlo tlisha tšhelete ka moo ba patela ka se tsebe gore bjale ke santse ke direng ka re ka founela ambulance gore at least maybe ba ka mo admita go tla ba le solution foot like enough ba fitlha ba mo admita ba mo tšea e ba mo admita then ke ge e le goreng ke o phuthalelo tša hae kwa ke di bušetša mo roomong e ke dulang go yona le ngwana ko hae so e ba mo admitile so ko sepetlela ba mfounela and tse ke tsamaya ke le one ditaba tša sepetlela up and down ka mo ke se ke ya lova le mmerekong a go sana goreng santse ke kgetha gore botse ke nyaka eng ke dira eng ya ke dire eng e ke ya sepetlela ba fitlha ba doctor e re go nna e re o sanetse o tšee mama hao lo mo fa lerato la mafelelo cause a ka sa loka cancer ye se e mo jele too much and kgwedi ya September e ka se fele nna le hula mama ka ke le fitše before a ka tswalela matlho a hae for good ke le fitše a sa phela ba re cancer se e mo jele le bona a o sana ntho ba ka e dirang ba gopela re mo tšee re no mmea ka hae re mo fe lerato la mafelelo e ke re ke a lebelela ka hae kae go mo tšea ke mo iša ka hae kae like enough ka zama gore ke no boela gape ke bolele le monna hae ke mo tlhalosetse a kwešiša a mo tšea gape ke mo e le gore mama ka o fitlhile a tlhokofalela sepetlela sa ZB e ba mo tšera mo šitše ZB kwa hae o ile o tlhokofala o santse a ke re be ba monyadile o santse a bolokwe le gona kwa so batho ba ko hae ba bosesiae le baratho ba tlile ka Saturday maka ba mo lokile Sunday ka ofela ba tlile Saturday late now ba bona ebile ke so ba bone ke ba bone after ho boloka ke no go ba re ba tlile Saturday late then mamogolo wa ka ena a zanke a tla le go tla because a ke tsebe gore yena o tshwaretse keng le today a tsebe mo ngwana ko habo a robetseng gona and le ba bangwe since ba felletsa go tla ka lona tsatsi lona le la go mmoloka so wa se be le stress after dipoloko everyone o boela mo a dulang so last year I decided goreng ke nyako boela sekolong nna o tlo le gale ke tsepoditse gore ke fetša grade 12 ke nyako ya sekolong so ke a founela mamogolo wa ka like ke nyaka mother's love ya se e le mamogolo wa ka was thinking goreng o tla tsela di fetile a dina taba jwale re ya pele jwale ya mmotsa ke re mamogolo nna ke nyako boela sekolong ebile be ke šetse ke fumane space already ke mmotsa ke re ta ke nyako boela sekolong a mfetola mpotsa gore why o sa yo marketa ko Boxer cause taba tša go boela sekolo di ka se o berekele o nagana gore o tlo jang or o nyako boela sekolong batho ba bereka ko Boxer di a hira wa o sa boele ko Boxer ka mmotsa ke re nna sekolo ke se tlo nthuša gore ke humane mmereko mo betere than wa ka Boxer cause ka Boxer ko bereka ko hola bokae a napara batho ba bereka ko Boxer wena o sa boele o sa bereke ko Boxer ke re nna ke boela sekolong nka se kgone then wa diragala gore okay sharp ke a boela sekolong a ena stress last year ka dula ko Res ko Joburg the whole year ke sa ba gopele selo but ke sa bolele le bona ke kwa botlhoko nna ke nna the person le gore all the time ke nyako no phela ke ba checka like le nna ke feel gore okay sharp ke na le batho ba ko Yesu ke nna ke phelang ke ba checka all the time ke ba founela ke dira this whole thing bjale ka December wa diragala gore a ke re November e le fetša ko Res ba lintšha everyone santse a boele hae nna a ona mo ke tlo yang a ke na hae a ona mo santse ke boele gona ke a ba founela ke a ba botša ke re ape ke December a ke tsebe gore ke tlo ya kae ba re na ona ntho re tla e dirang ona mo be o dutše gona dula lucky enough wa ba le ngwanyana mongwe ang offera mokhukhu ka dula mo mokhukhung wa hae December ka ofela January so
then ka At that Jan- time, ngwana, sorry, disturb, ngwana ba le kae? ngwana o dula ko papaye. Ngwana o dula ko babae. Mm. Oh, okay, go shetse wena o le one. O lera wa ko hae. Yeah. Wa ko hae na dula ko papaye. Oh, yes. So a dula ko papaye, yena mamogolo wa ka a re ke a monyaka ke ne ko dula le yena. Okay. A mo tšea but go mo tšea ha hae nna mo tšeša ke taba ya gore wa lwala o nyaka gore a tla mo thushe ka bana. Okay. It's a girl le yena. So a mo tšere so even though a phele ha botse. A phele ha botse go ba botlhoko each and every day because o phela a lla like a mo to the point ya gore a mmotšiša gore mara nna mamogolo ke tlo khutša neng ka mo hae. A mmotše gore o tla khutša o hwile. A mmotše gore ngwana tšhuana a balabala. Yeah. O amogela se sengwe le se sengwe se e le goreng se a diagana. O tseba gore o tšhuana o tlo no amogela ntho nngwe le nngwe. Jwale ke a ipotšiša gore gabotse tšhuana ke eng? Ke eng tšhuana? Ke eng tšhuana? Cause le yena so ke yena motho e le goreng ke mmarena, ke yena motho e le goreng no ba santse reng bana ba ke bana baka. Ke yena motho e le gore santse re bana ba ke bana baka. Jwale yena ka mokgwa a re tshwarang ka ona o re tshwara o ka re ha ke tsebe o ka re ya mo imela goba something cause ngwana ola o boletše le taba goreng I wish o ka re nka tšhaba mara a ke tsebe gore ke tla tšhabela kae. Le go ke ile sekolong ke no eta ke raloka le mo tseleng gore ke se ka ba ka fitlha ka kwa motseng ole. A mmotša gore ke o tšee kwa ga geno no bolae ke tlala no wa ke re o gola ka tšona dijo tše o di jang. Ko bongwana ko gae nne ba sa phele gabotse a se batho ba e le gore ba te kgona. Jwale a mmotša gore o tlo patela ke tšona dijo tše ntse o di jang. O tlo patela ke tšona dijo tše di jang. Jwale ntho e ke humana mokhukhu this year ba re second year a le boe le res. O tshwanetse le applyele for the private accommodation. So e re applyela for the private accommodation so ke ntse ke dutse yona kwa ko mokhukhung. So go tle gwana pula e nngwe mola mathomong a January. So pula ile ya tsena ya senya dikobo tsa ka dilo tsene di le ka mo like metsi le nna tsene too much mokhukhu la ibo o sa dula sharp. Jwale ke a botša mosadi ola ke re nna nka sa kgona go dula cause wa bona re pula e nsenyeditše. E re ke tsamaye ko nyaka place mo e le gore nka renta gona at least. So ke tsamaya ke humana mokhukhu o mongwe ke hira mokhukhu it was 550. Then ke dula gona mo. Then ke dula mo mokhukhung o taba tša di NSFAS di ya godimo le fase di status di hana o change. Ke founela mamogolo wa ka ke a mmotša ke re ke kgopela go dula ko wena cause a o dule motho ka ko ntlong e kgolo. Ke kgopela o dula ka mo. O dula kae mamogolo ena? O ke reng o nna le motse mo Thembisa. Yena o dula hae ona kwa mama ka na dula ka gona. Ke re ke kgopela go dula ka mo cause ka mo ntlong a go dule motho. Ke kgona o ya sekolong at least re tla re e re bona nako e ke fetša ko sekolong ke tla bona gore ke humana plek ke te hirele he. A hana a re ka mo o ka se kgone o dula. Ke mmotšiša gore why a mphe lebaka la gore why o no mpotša gore ka mo o ka se kgone o dula. Wena bona gore o tswa jwang bona plan no nyaka plekenyana ya o cheaper ke re pleke ya o cheaper ko nyaka ka ipatela ka eng cause ke ya sekolong a ke mmerekong. A re nna ke tsebe ke ga ndropela phone. Then as no ndropela phone okay a hona bothata o ra gore wa hana. A hana ke tlo ya ona kwa mo motseng wa hae. E be ke sena motlhagase mo ke dulang gone ke re ko charger phone ka kwa cause go na le shopo ya makula ke re ke tla ke charger kwa ko makuleng. Ke fitlha ka humana le gore go dula motho o ke chomi ya ngwana hae ene o mmeile ka kwa a patele rente a dire selo. Ke a mmotšiša ke re o thomile o dula neng ka mo gore o tlile ka di 25 ene nna ke nagana ke raisitše issue ya ka before di 25 tsona tsena a tseneng ka tsona. So ke a ipotšiša gore a botse mamogolo wa ka like ke mo dirile eng se se kaka. Ke mo dirile eng a ke tsebe le today a ke na karaba gore ke mo dirile eng why a sa nnyake goba maybe ke dile a wrong decision ka gore ke santse ke boele sekolong na cause mamogolo wa ka ke a kgona mo founela ke sena dijo ke sena nix. Ke mmotše ke re ke kgopela o no nromela 200 ke re ke bupi o ba 100 rand. A mpotše gore a nayo
mara go be le like ke gopele mane yaka o mongwe ke re ke gopela gore like o nthushe a re ke tla founela mamogolo a mo founela a mo gopela a mmotsisa gore ko romele yona ka accounting e feng ene e le gore ke mo founetse like same day yona eo yena a fetsa mmotsisa gore ko romele yona ka accounting e feng tšhelete eo but nna e ke re ke a mo gopela a nya ko nthuša ka selo a nya ko nthuša ka nix bjale a ke tsebe gore ke mo dirile eng cause nna ke a kgona o ya sekolo like ke sena tsolo tsa o tlhapa se Dolphine just because of ke nyako ya sekolong because ke itipoditse gore maka motswa gae o tlo aga ke nna bjale a ke tsebe gore Hold my hand. ke itipoditse gore ngwana gašo o tshwanetse a o diše ke nna nna le ngwana gašo be re kwa botlhoko each and every day mama a lwala ngwana gašo ya sekolong a sena ntho a o tlola a tlola ka mare so re ya re utswa pangel ka toilet gore re kgone go tlhapa mara bantse ba le gona bantse ba le gona ore wa ba gopela gore gopela le nthuša ba go botsa gore o mongwe le mongwe o lebeletše bophelo bae nna a ke tsebe gore ke bile wrong ka re sa tše ke sekolong mara ke nyako dira ngwana gešo How wrong. Lo hlalefile o nyakwa sekolong o struggle because o nyakwa sekolong how wrong. I didn't know ke ba founetse maloba ke ba botsa kere a ke na dijo a ke na tšhelete ya sekolong a saka a mpotsa o no re okay ke tla o founela e ke mo founela gape o mpotsa gore wa tseba gore ke tlhokometse ngwana geno nna ke tla le kgona le ba babedi na le gona ngwana geno re mo diretse favor gore a dule mo mara wena o busy o tlo tla gore botsa gore a o na dijo even ka Friday ke paletse ko ya sekolong cause ke sena tšhelete ya o namela and nne ke ngwala ke ba botsa kere at least 20 ranta fela ke kgone o yo ngwala a mpotsa gore ena a ka se kgone gore tlhokomela re le ba babedi yena o tlhokometse ngwana gaešo mara nna ke busy ke no phela ke re ke nyaka thušo mo bona a ke tsebe gore bona ba tla tšea ka ditšhelete ya gore bona ba kgone go nthuša maloba di-certificate di tswile ne go sena motho ka mo founelang gore like ke mmotsa gore ke passitše certificate sa ka se tswile because a ke bolele le motho and so Dolphine mamaka o thušitše ngwana mamogolo wa ka too much stepfather sae se mo kobile a tsena sekolo mmakare e re nna ke tla tšwa ka mo rumong yaka wena o tlo o dule ka mo nna ke tla tsamaya ka dula le monnaka wena o santse o ye sekolong o tlo dula ka mo rumong yaka until o fetša o humana mmereko mara today mamogolo wa ka ntho eo a e file a e bone a e file at all a tsamaya re ke tla ke dula le monna ka wena dula ka mo rumong yaka there is no way ya re o ka se re pleke le gona wa dula o sa ye sekolong o swanetse o ye sekolong So no, so for example ne setse ke pick up sorry setse ke pick up ile gore nto e nyakang ko ga sekolong right another thing e le gore a ke sure ka yona ke relationship ya mamogolo wa gago le wena re bolela ka mamogolo e one gore ba fapana e one o e one mamogolo re bolelang ka yena how was her relationship le mama like the time nna mamogolo wa ka a zanke ka dula like go dula le yena ene ebile le olwa a zanka ka lwa le yena nne le motho la gore re tlhakana maybe e wena le di-party goba a šetse yena a tlile mo motseng wa gae mo Gauteng a zanka like ka dula le yena gore nka bolela le yena goba ra phela ka moka cause nna ne re tutulela le mamaka a zanke ka dula le yena a zanke ka dula le yena
So a o tsebe gore yena le mama e be ba phedišana jwang? yena le mama ne ba phedišana sharpo Ba ne le le sharp. di-sisters tše di sharpo go sena And bothata why? What Be- went be ba phela wrong? gabotse go sena problem cause even mo mama a berekang ne go bereka yena before ke yena a Oh, ke tšereng yena a mama tšereng a mama mo hao. tsentšha ko mmerekong onong Thano go senyegile go etla kae? ke tsebe gore go senyegile o itla kae A zanka wa tla go bolela le yena. the time Maybe wa e be o mmotsiša gore why? ne re ile hae last e ba dirile party ka April so ka zama gore ke bolela le yena ke nyako mo tlhalosetša gore gape nna ka mogolodiang ka gona ke bona o ka re le a nkgetholla and a le nnyake and as o le ngwana sekolo o need a support from batswadi there is no way even not in financially but gore ba be mo for wena Yeah. a mfetola mpotsa gore wa bona gore ke busy ka mogae gwa PTZ nna ke tla bolela le wena neng jwang a rena nako gore re tlotlha re bolela le o tšeo cause wa bona gore ka mogae go tletse ka re okay a ona bothata go diragala gore ke se ka tsamaya after party nna ke tsamaye Tuesday then e ke tlo tsamaya e le Tuesday eo e ka re ke tsamaya bolela le yena gape a mpotsa gore yena wa tsamaya o ya mašemong like e santse ke bolele le yena wa ntšhabela even le mo founung e nka re ke bolela le yena o tla kwa re ke sa le busy ke tla o founela e tla ba since a rile re o sa le busy o tla o founela ke kwa ka re wa ntšhabela a nyake go bolela le nna a nyake at all Okay. Nka se re go kgethologanya because o dira ngwana geno the same thing, right? O dira ngwana geno yet o mo tlhorisa malong gona, right? So ke no ba ke ipotša because ebile o nyaketse mama gao mmereko kore ke no ba ke ipotša na what went wrong o thomile o tšhentšha after mama go a feta o tlhokofala or the time a lwala ke the nagana time a gore lwala. maybe yena o ja ke guilty gore a zanka a kgona gore thuša go Maybe. tlhokomela Mama, mama and yes. rena a be re sa le mo yona ntho eo e fetile e diragetse e fetile maybe yena o swabiša ke yona ntho ene ya goreng a zanka ka ba thuša goreng re tlhokomele mama So o bolela o ka re life ya lena ka moka ga yona e be e le mo Gauteng yeah. a le ne gae Mm-mm. like a le ne gae mo like ke tla reng mamaka ka mo be ba reng e ba ye ke hae ne le ka ga koko wa bona and jwale go dula bana ba malome ya kere ke ena ne le last born so ke bona se ba takileng over ka kua since ba renovata a ba sa nyaka motho ke bona ba ba dulang ka kwa ke ga bona so mamaka ke ena e le goreng o thomile ke ena a senang motse until se e nyoga ka mokgwa cause yena o tlhokofetse le yena then bona a bana motse so mama ga ba thoma lwala how old were you 19 19 and then o tlhokofetse o na le how old 21 21 like o bo mo tlhokomela o le one ke nna motho ne ke mo tlhokomela Wow. if ever e be ke change ke 2 times yona ye ya monna hae e a mo tšereng ka yona fela wow when 21 years old ga ba tlhokofala and then wa ya funeraleng o bolokile ke mang arrangement arrangements a kere o boloketse ko bo monna hae I think gore bona ke ba e leng bone gore be be ba ba- di dira di-arrangement dilo tse kao fela so how was the relationship between wena le monna hae nna le monna hae relationship ya rena e sharp a re lo re a bolela le ho bolela even the last time nako e moratho wa ka le mo ne re ile ko yena mo a dulang a ile ho mmona just the problem ke batswadi ba monna ba monna hae okay oh so a o kgona le gore maybe go nyaka thuso mo founele yena gore like ke tla reng le yena ke motho e le goreng a bereke o Okay. dula mo di-hostel o no zama ka bophelo yena o bolela re a bolela mara so ra gore like he re bolela nneteng we won ga o ne anyone no family ga o ne motho a ka o thušang cause o mesitše le test malobanyana mo so ra gore be go sene motho o le gore a ka o fa 20 rand then where are you staying now no ke dula ko ntho mo phomolong o dula le mang ke dula ke le one
ka re ngwana o dula ko ga mo le ena. o hirišitše or Ke hirišitše. o patela ka renta Rente ke tseya tšhelete ya ngwana ya grant, then ngwana mang wa ka, oh you have a child yes. okay Then le papa hae le ena wa nlasa, then ke kgona go patela rente. okay Mm. so papa ngwana o present in your life Ke ena motho e le goreng ke tla re ke na le ena all the time if ever dilo tse di diragala. Ke ena motho a leng gona. wa tseba why ke botšiša so because like you just missed a test Yes, ka Friday I was supposed because go o bo se ne ngwala. 20 rand Mm. so like e be go se ne ka mokgwa bo ka examang boyfriend yona Ne a ile magaeng, ne a ile magaeng this weekend na seo. no man you have to o lwele go ya sekolong you know o tshwanetse gore o lwele go ya sekolong and I would suggest gore o be le a sit down le mamogolo ne because le ge a ka o dira dilo tse dimpe le go ka diraga eng sometimes ke phela ke advise batho ke re it's okay to cut ties with your family ne but in this case o na le ena a le one you know sit down with her you know and also let's make it clear to the public and whoever who's gonna watch this video that you are not here to tarnish her name, right? I go bulelele ke nyaka gore o tlo topolelele, right? Because I don't know if you are here to tarnish her name, but I wouldn't advise you to do that. I would advise you to at least plead with her o mo kgopele tshwarelo if maybe you know o tlo feel some type of way about this and we make it clear gore the reason why you came here is for your own sake, is for you or o kry-e thuso out there, you know, because or azange la have a conversation azange re no wa ko nyake azange re no ko tlhoile azange la exchange ana mantšo a mabe, right? So gore re go sane le a space for gore lena le amende dilo, do you understand? So hence ke reng go very important gore we make it clear to her gore you're not here to tarnish her name, but you're here because o need a thuso from rena and the society, do you understand? Can you do that for me? Yeah. Yeah. Mamogolo wa ka nna I'm not here for gore ke tle ke o senye leina. You know gore ke a o rata and ke nyaka gore le wena o be gaufi le nna jwale ka mmaka. O ska tekwa o ka re ke mo gore ke nyako go segiša ka batho goba ke nyaka gore batho ba go bone jwale ka motho o mompe. Le nna ke a wisha gore one day re ka dula fase re bontšhane gore gabotse go senyegile go e tla kae re kgone go ba le relationship ya mother and daughter e ke le mo le nna ke ngwana hao o tshwana le bana ba hao ba o phelang le bona, ba o kgonang go ba guide, ba o kgonang go phedišana le bona. Le nna ntho e ke e nyakang ke nyaka gore re be le close friendship. Le nna ke tekwa goreng ke ngwana hao e se mama rena re šile so o re šile le wena re ka matsogong a hao ka se sebaka ene a ka o kwatela ene ebile a ke le wena ke no nyaka gore re be close. Okay, and I've got this question for you ne like have you seen anyone like o bone re ba bitsang the psychologist o ile wa bona a psychologist? Are you okay? Do you think you are okay? Because like every time ke tla reng if ever go ba le ntho e le goreng e nkwisha botlhoko like a ke sa lisha ke ntho e diragalang ke lisa ke lo tse di fetileng gore modimo a nkwele botlhoko after pain e ke e kweleng go tloga ke sa tlhokomela mmaka even today like ke tlo khutša neng ke tlo khutša go diragalang even like ntho e nnyane e nkwišang botlhoko ko nna situation pain ela e mpušetša morago to that situation a ke sa kwiša ke yona botlhoko
Yeah. The reason why ke bolela so is because he nkare mama ka lwala a tlhokomela ke nna, you know, and go fitlhela mo e leng gore ebile e ba bulega le lešoba as you explained, like nka e bitsa a traumatic situation e leng gore motho mo le mongwe a ka go through yona o deserve or o tshwanetse gore a bone someone, tshwanetse gore a bone psychologist. So ke nagana gore like ntwa mathomo e nngwe e o e tlhokang ke go bona a psychologist, like or a counseling. You know, have you thought of going to a counseling session or have you thought about it? Mm. No. O tshwanetse gore o ye counseling. O tshwanetse gore o ye counseling because you were young when you were going through that. O bo sa tlo feta le 21, you know, and ke nyaka go botsa gore I'm proud of you. You know, I'm proud of you mainly because as bana ba ba ka ba e leng gore ba ka re, you know what, I'm going to work, I'm leaving school, ke ya mmerekong gore ke kgone go tlhokomela ngwana gešo, you know, ke ya mmerekong ke tlhokomela mama, I have to take care of my mom, I have to pay the rent tse pedi to get as bana ba ka ba e leng gore they can do what you did, but yet you still went through, you still went ahead with it and wa tlhokomela mama ha wa dira whatever. You understand? So I feel like you need counseling. You really do need counseling for tsela o tsamaileng ka gare ga yona with your mother. Because if o ka se lokishe emotions tsela, if o ka se lokishe mathata a la ko morago, a kgonagala gore bophelo bo tle bo bonolo le ko pele bo ka feletsa bo affecta wena even le ka gare ga relationship. You know, feletse bile o ba toxic, o feletse bile o dira like o kwatela batho ka pele, o na le pelo e nnyane. A se wena. Ke eng? Ke trauma e lo sepetseng ka gare ga yona. Do you understand? So, why o tlile mo podcasting e? Is it because o nyaka go fixa a relationship with mmane ya hao, or is there anything else e o e tlhokang? Yeah, nna gore ke tle mo ne ke nyaka gore ntho e re ka e lokisha relationship le mmamogolo wa ka. Re ka dula fase ra bolela. So gape ne ke nyaka ke kgopela le thušo cause ke a strugglisha when it comes to taba ya go ya sekolong, taba ya di-rent-e, taba ya dijo, like even though a ke na tsona dijo, I'm sacrificing gore every single 20 rand ke humanang ke namele cause ke nako ya di-exam. Ke kgopela gore ba ka kgona go nthuša ka dijo, ba e le gore ba ka kgona go nthuša le gore ke humane counseling gore ke kgone go tlo ba right le nna, ke kgone go tlo tshwana le batho ba bangwe. Yeah. So, if I may ask, ne, what was going through your mind go find out or no mama sa le gona, mama e leng gore like o bo mo hlokometse for nako e telele and maybe o bo sa na le hope ya gore maybe a ka ba go, I mean a ka se tlhokofale a go ne le something e pedi be tlo mo diragalang. What was going through your mind? Nna like as I said gore wa bona nako a thoma ba worse ke mo e le goreng le nna ke O lokolotse bo pelo amogela yaka gore gore wow, ngwana mosadi o kwa botlhoko, o kwa wow, botlhoko. okay. Why a sa no robala a khutša le gore sa tsebe goreng e ba robetse ba khutša ka nnete na, mara True. o mmona a ikwa botlhoko so e be go e ba botlhoko kudu go nna gore why modimo a sa no mo tšea a khutše cause motho o kwa botlhoko, o kwa botlhoko. Cause honestly speaking, the way nna šetše a feletše ka ona, believe ya re o tlo fola E be no ba sa leo. yeah. Ne e no ba e le goreng ke rena re togobatsang dipelo e re phela re mo lebeletše each and every day. Cause wa bona as after lešoba lela ke mo e le goreng ke bone goreng o ka sa loka, e be a ka sa loka cause le ena nna phela a bolela goreng ke kwa botlhoko. Ntho e ke e kwang mo a ona motho e le goreng wa ikwa botlhoko bo kwa ke nna, why modimo a sa no ntšea ka khutša.
ene ke a bona gore ngwanaka o zamile ka mokgwa o ka o kgonang hlokomela, ebe go sena mo ke sa yeng ne ke ya dikerekeng ke ya bo ba porofeta dingakeng go sena mo ke sa yeng cause la mafelelo ke ka ya le kereke ya batho ba mo Sekanyeng ke nagana gore maybe ba ka mo thuša mara still go a pala mara ntho e feleditseng e mmakatša ka letšatši la mafelelo nako ene ba mpotsa goreng a ka sa loka e ke fitlha sepetlela ba mpotsa gore motho o HIV positive mara all this way a zanka ra humana goreng o HIV positive ne re no tseba goreng ke cancer re tsebile ka letšatši la mafelelo. So what actually killed her? Cancer? Ebile no a ke sa tsebe gore ke cancer goba ke yona HIV na mara o thomile tsamaya di-treatment like all the time o ya sepetlele ba make sure ba o testa Exactly. mara a zanka gwa tla statement sa gore o HIV positive se tswile ka letšatši la mafelelo. Why? Ebile a ke kwešiše gore why a ke kwešiše Or maybe ba tseba. yena maybe na tseba a Yes, tšhaba yeah. gore A try go le botsa protect. Yes, that might be. Because I get sometimes I get batswadi lebaka la gore ba ska re botsa di-nnete is because ba try go re protect. So I think maybe ba tseba because I make sense. Sepetlele clinic le wena wa tseba o le pregnant like wa testa go iša ngwana wa testa so that one ke normal routine e le gore e tlwaetse so that's why ke re like I think maybe ba tseba let's just say maybe ba tseba you know so a question e ke nang le yona e be le ka mama hao I don't remember the question. I wonder why. Because anke ke lebala di-questions. What happened to the younger sister? The younger sister o dula le family abo papa, right? Yes. So after funeral since no, this, I'm getting to the question. Yena since no chill. So yena since ore madula ngwana ba mo actually ba mo abuse, right? So madula ngwana ba mo abuse. O nyaka o dirang ka future ya hae. Like cause wena o boletse dilo tse e leng gore o di tletse mo ke. Yena ga gona ka gare ga dilo tse e leng gore o di tletse mo. Isn't she part of the reason why you are here also to assist her? To help her out of, get out of the situation that she is in? because like yena ntho na e nyaka go goreng a tle a dule le nna a be gausi le nna maybe o tla ba betere because a ke re before mama tlhokofala na dula le nna so ne re šetse re tlwaetse gore re phela ka moka so ka mokgwa ba mo treatang ka gona yena nna ke mo khuthazitše ka goreng o a fetša matric e no kgotlelela cause wa bona gore le nna a ke bereke e o e tlo dula le nna re tlo sokola too much tshokolo e tlo ba ye ntši cause wena o tlo ba o ya sekolong le nna ka mo ke ya sekolong o tlo fumana e le goreng a go loke a o tlhakane wena e no kgotlelela 2 years e tlo fela mengwaga a se selo because even the each and every day e ke bolele yena ka phone o phela a bolela gore ngwaga a o fele o šetse mengwaga e mebedi fela ke re fetša ngwana hešo o tlo tsena sekolo o tlo tla wa dula le nna immediately o fetša grade 12 o tlo tla wa dula le nna because go bontšha goreng a phele gabotse December o ile a e tla mo Dolphin ke ba romela tšhelete ya ngwana ya hae ya grant o golela ke nna grant Okay. but e kena ke a e romela but ngwana o tlile mo a sena even underwear a sena diaparo tsa Christmas a sena diaparo kore o re wa lebelela diaparo tse a tlileng ka tsona a se diaparo tse e le gore motho a ka ya bathong ka tsona I still remember I be o sentse re ye mall ro reka dilonyana tša uja wa cause re apare diaparo tsaka ene nna ke mogolo ko yena ene o di bona gore diaparo tse ke tse digolo I have to gore ke kene ko power ke mo rekele at least diroko tse 2 ne e le 50 rand 1 gore at least le ena a tlhapile a bonagale jwale ka bana ba bangwe a bonagale because or even le ko hae batho e ba mo lebelela ba phela ba mmotsisa gore wena ka re o dula kwa motseng ola ka kwa motseng ola a hona ntho e ba e shotang jwale why o ka re a ba go direle selo
cause le uniform ya hae o re e kgeigile le know the time a le mo ka June na re ke mo rekele dieta tsa sekolo ke a motse ke re ngwana hesho a ke na tšhelete dieta tsa gae tsa sekolo o re di kgeigile a ke na tšhelete gore nka kgona go rekela dieta tsa sekolo. Okay. Ebe a tsa question be ke tlo go botšhang yona ke feng gantši so ge re lwala maybe motho a tlhokofetse ka HIV question nka mmošana gore na di-symptoms just to educate people out there di-symptoms o bona kang gore na o na le HIV, you know, questions like that. So since mama ga ba na le cancer, I wanted us to educate people out there about cancer, you know, e be sorong mama hao the-symptoms e ba dira eng le ga ba tlo tlhokofala like e ba le jwang for raise an awareness out there, especially to women ba ileng gore maybe ba go through that but they don't know because sepetlele lo ka sepetlele gantšha go easy gore ba ka re no ba go die di-scan ba dire wantho ba no re no re tla o testa madi a boa o le right then ba no re no everything is okay. So what can you say about that? For basadi ka taba ya cancer nna ntho e ke boneng e diragala ko mamaka like o bona heavy bleeding ke first symptom ya cancer then after Heavy bleeding way like inside the vagina or yes okay inside the vagina okay then again le go ko fisa na phela a re o ko fisa a re o ka re go na le ntho e mo thumang ka mogare. Yes, I think gore le yona ne e le another symptom. okay Then hape a ba le problem ya gore o ba mental disturbed. e be le before tlo ba worse Yes, or ne e le before tlo ba worse. is it Yes, then a thoma a latlhegela ke monagano. Then hape le ntho matswele a ga ena a etswa ditšhila o ka re like wa breastfeed like is it but then okay ditšhila tsa gona e di ba dry o ka re o ile bona o tswile dišo maladu a maladu e di yeah ba dry di ba o ka re kona maladu ao. Yes, then ke tsona di then o symptoms ile a ra tseo. tlo ba worse Then a tlo thoma a e ba worse ke he a thoma like a re this thing ya heat a phela a tiphikitla mo go fisha diruping too o kwa much, o fisha too much then a thoma a re popelo ya hae e phela e le botlhoko ka re e kene ke phefo. maybe abdominal Yes, pains then okay le heavy bleeding le yona a heavy zanka ya bleeding yeah stop. stop Then ke he sweating ne ba sa na so sweaty but sweet. ba go fish Na oh okay like o fisha hona o ka re like a ka no phela a deraba oh o ka re o swele then ha drapa go tswa e be go sa tswe like mafogotlho gore dišonyana a deraba just the skin sa hae ne I think or maybe it's because of na shetse a lositse weight as se ba o ka re se ya phutheya so a lepise a deraba then se ba gona ka mokgono then ke ha a thoma a lose weight then le wa sa bereka maoto because ko sepetlele ne ba re e ko stage 3 azange ba e detecta fast like ba moditse setse le ka last minute and o thomile tsamaya sepetlele a sa le right because yena na hana goreng o thotse miscarriage by that December ela a lwala and then how was life before her demise or her passing? How was life? Aishem the time a sa le gona bophelo ne bo le monate ne go le right everything e le right e le motho e le goreng like nna sa nyako bona posese ya hae ba e kwa botlhoko nna sa nyako bona motho mongwe a e kwa botlhoko cause mo na bereka gona na bereka ko restauranteng okay so a boya le dijo marotho and stuff yes. aba every time a le off ne ba tla ko ntlong ba tlala ba ba sherela dijo a dira everything but ba le ba re o thoma o lwala even le o one azanka a tla a tsweletsa tlhogo. Okay we are talking about a mother o leng gore o le treatile ga botse the time ba sa phela a feletse bila a lwala a sotlhega you were there to take care of her even though e ba sene family ya gabo e ba sene motho you were by her side until her last breath, right? What will you like to say to your mother right now? No ntho e ke nyakang go e bolela ko mamaka ke nyako mmotsa gore a re robale ka kgotso and like a re bulele ditsela e be a good angel to us
so gore le rena re kgone go tswelela a re guide a re protect gore re tlo kgona go direlana lo tse di botse nna le ngwana ko hae re ska tlhwa re llela ko bathong all the time cause go llela ko mothong a go monate so but then ke re again ke a leboa go goreng o nghodisitse gore o thomile go lwala se ke godile ke kgonne go mo tlhokomela ka kgona go tlhokomela ngwana heso nkebe le gore o thomile go lwala ke sa le monyane a ke tsebe gore nkebe re le kae no Okay. To bana ka kwa ntle ba e leng gore ba hloka batswadi, what would you like to say to them? For bana ba ba tlhokang batswadi nna ntho e le gore nka ba botsa yona go gore ke a tseba go boima go botlhoko go tlhoka batswadi but sometimes ba ska berekiša taba ya go tlhoka batswadi jwale ka ke tla reng ka tsela ya gore ba tla tlhoka tswelopele like I wish goreng if ever o tlhoka motswadi okay at least zama go dira something good for bophelo ba hao not even for boela sekolong and stuff but then zama go titirela o tikemele cause no re ka no blame batho ba bangwe but then a re tsebe goreng bona ba tikwa jwang so it's better o tikemele o titirele as o sena motswadi cause gona how easy everyone vele wa ile gore ngana batswadi I think gore o feel pain each and every day before o robala ha o tsoa gore o no ba le imagination ring I wish nkebe a le gona mo but then ntho nka ba botsang yona gore o be strong o santse o be strong o go face every challenge e le gore ya diragala mo bophelong ba hao. Okay. So, I'm gonna give you a chance, right, to plead your case. Okay? To plead your case. Le batho ka kwa ntle, anger. So you're gonna look into that camera. O tlo bolela le batho ba e leng gore ba lebeletse. Anger. Gore ke thusha mohuta mang e leng gore wa e nyaka. O tsena ka sekolo, o dira eng, o studisha eng, o ka hloka thusha mohuta mang. You can, yeah. Nna ke tlo te introduce futhi again ke nna Mahlatso Hasbetula ke dula Tembisa ko Phumulong ke kena ko EWC ya ko Jimiston ke dira hospitality course. This is my second year. So ko bathong ka moka ba lebeletseng mo lefatsheng la South Africa ke re ke kgopela gore le nthushe ka dijo ke kgopela gore le nthushe gore ke kgone ya sekolong each and every day ke skamisa anything le ba ile gore mpa ka kgona go thusha ka diaparo tsa ngwana ko heshu le tsaka ngwana ko heshu o na le 15 years so o apara size 32 nna ke apara size 38 ke kgopela gore o mongwe le mongwe le gore a ka kgona go thusha ba re thushe. Okay. Le mokwele o gopela thusho ya diaparo, o gopela thusho ya dijo, o gopela thusho ya di donations gore a gone tswa ka gare ga situation a lego ka gare ga yona. So guys, ke gopela ka moka ga rena, you know the drill, you know how we roll. He batho ba tla to the reality with Dolphin abatle because ba nyaka the spotlight, no. Ba bangwe ba tla because ba nyaka thusho and ba le desperate. She came here a gopela thusho ke gala a ntshwenya ke gala a ntshwenya ka dikgolo a san lapishi but yeah o feletse a fihla to the studio. So guys ke a le gopela ke a le rapela ba ileng gore ba nyaka go donate a ba mo donateleng ke tla ke le bona basadi le Dolphin re nyaka go rekela mamang skirt re nyaka go rekela mamang skipper. So please ke a le gopela a re mo thusheng ka thusho ewe a e gopelago. And to you when I need to so cancel, you know, because need counseling is serious. The only thing that I can say to you, kore utielele, you know, as much as I mean rejection ele bohloko ska allow gore e feletse it determine a future ya how
ke kgatlha ke the fact that gore o setse o le ready go ya sekolong, you know, you are pushing hard gore o be successful one day so that you can provide for both your child and your sister, right? Ke se se goba ke botse. Yes, sister, right? So hence ke reng ke rata the whole nka gona, keep going, you know. If you need to talk, I'm always here, even though ke jana go reply, but I'm always here, ne? Yeah, let's be hopeful gore ba tla donate ba ba donatang, and udelele, you really need help. Also guys, ke a lebala le counseling, o need a counseling, ke a le kgopela. The psychologist, please reach out to me, and yeah, le counseling ngwana batho o sane le bright future ahead of her, and o no ba need that push fela, like she's almost there, o no ba a needa gore at least le mo thushe gore a fihlelele ditorong tša hae. With that said, yes, I think re feditše. Yes. If you would like to have a sit down with me, do not hesitate to contact me on this number 072 711 7917. Let me be that safe space for you. Makeup done by my love. Bona. Tlalani Sisa. If you go le nna. Bon. Please shout out to Tlalani Sisa. Please follow her on her social platform, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, everything. Yonkinto. Have a lovely day. I do love you. I do appreciate you. Bye.